bro, persiapan kita udah kumpul semua, tinggal nunggu orangnya fix berangkat ke Tanjung Pasir bareng Jambu Fishing. Mantap, Beach Merpati. Ini Bang Jo, mantap. Gimana Bang, udah siap? Mantap. Jos, siap, lanjut. Perabotan. Oh, perabotan udah ready semua bos. Jadi moga jos, moga koncer. Amin, amin, amin. Oke, siap. Lanjut, lanjut. Ini yang lain nih. Ini para angler udah pada standby. Gimana Mas malam ini, ngopi dulu? Oke, siap. Lanjut. Gimana Mas Ari? Mantap. Angler Tangerang, mantap. Ngopi dulu, ngopi. Mantap. Lanjut. Nah, ini nih satu nih yang nggak mau ikut. Gimana, mabok ya Mas? Ngopi, ngopi, ngopi. Nih Bang Saiful nih. Ngopi ya, seruput tehnya dulu. Oke, jos gandos. Siap, lanjut. Malam ini kita lagi nginep di penginapan. Oke, ini Pak Titi, ini Pak Jo, mantap. Ini Mas siapa? Mas Angga ya Bang Saiful. Nah ini yang satu lagi sibuk rakit terus. Kita mau mancing iseng di pinggiran. Aji. Iseng-iseng apa aja tidur. Istirahat buat besok. Jangan lupa like dan Ya, subscribe di. di. Moga membawa berkah yang enak. Amin, amin ya robbal alamin. Mantap, mantap ya. Jangan lupa like dan subscribe di channel Jambu Fishing Tangerang. Mantap. Jumping. Jos gandos. Peserta siapa? Mas Ari. Ari Jumping. Ini persiapannya bro. Mau meluncur pagi. Kopi dulu, kopi kawan. Biar jos. Jos gandos. Kopi tetap nomor 1 bro. Mantap. Buatan tangan makan dong ya. Panas, gantengnya dia. Semangka, buset, bawa bekalnya semangka no bro. Udah persiapan, tinggal meluncur. Siap, lanjut. Oke, persiapan bro, ini udah di kapal ya. Kita mau berangkat. Nah, mantap, Jambu Fishing, jos. Mantap. Kita sama. Pak Titi udah ready mau berangkat ya Pak? Ya. Nih Pak Bos nih nempes terus. Mantap. Oke, siap. Lanjut. Ini ruangnya bro. Udah kelihatan ya? Udah ada yang tidur aja, lihat tuh. Mancingnya belum udah mabok. Kayak persiapan udah komplit, tinggal meluncur berada di atas kapal. Nasi dry kita kan lagi kosong. Ini udah jalan. Ini dulu. Cobaan dulu apa dulu ini. Lon, apa sih pulau ini? Mantap. Jos, gandos. Kayak meluncur. Oh, mau tidur nih. Oke, persiapan udah selesai bro. Nah, Jambu Fishing. Mantap, kita mau terjun mancing. Baraya. Mana?
mancing mah. Suasana pagi hari. Oke, siap. Ambil nggak boleh mancing. Coba kamera itu kemudian. Sipul suruh tidur aja, apa bang? Mau tidur lagi? Subuh. Aduh, subuh. Oke, siap. Oh, double strike. Mantap, lanjut terus. Oh, double strike. Wush, mantap. Apa ini? Oh, tanda-tanda. Jos. Bang, gantung bang. Pak Didi masih ngotrek terus, iya. Ah, itu apa itu? Kue. Iya. Mantap, kue. Tuh. Jos, lanjut. Double strike. Oke. Tekan ya, Pak Didi strike kue. Pak Bos strike tanda-tanda. Mantap layu. Ini apa namanya? Udah ada di sini. Lanjut. Kue. Mantap kue. Suasananya bro, mas mendung dan nggak hujan. Mantap. Bang Jos strike. Oh, strike lagi Pak Bos. No. Jos. Ya. Mantap, wih. Kalau tanda ini Pak Bos gede nih kayaknya nih. Coranya sama ngelong. Coba lap enggak lagi. Terus hajar terus, genyut terus. Ser. Goyang Pak, goyang. Goyang. Mantap. Jangan jauh-jauh di bengkinan saya. Mantap. Kue mantap, kue lagi coy. Jos. Suasana hujan gede. Hujan bro, hujan. Hah? Katanya jadi aktif, katanya masih duduk. Katanya mati. Iya, udah mati. Liung bro, kayaknya gede, buset. Hujannya gede. Mas Ari, apa ini? Terus. Tahan. Masih ada ya? Sih. Oke. Siap aja nih. Mantap. Wah, iya nyangkut. Mantap ikan rame coy. Yo, itu Pak Didi. Ikan unik. Dikira ngemet-met sebelum baik. Yo. 1, 2, 3. Wih, aman.
gitu aja. Pak Dede, Pak Dede, Bang Sepul minta minyak. Minyak. Trek lagi. Oke. Cum. Tuh, kamerain no. Buset. Hitam begitu. Ini apa? Wih, iya. Mancing cumi. Gede-gede. Wih, nyorot. Mantap. Cumi. Bergede tapi ya bang ya. Masih nyorot tuh ya. Oh, itu rebon ya, rebon. Iya, asma. Ada 3 ekor. Goreng. Warid. Yang mana? Warid itu gemuk. Oh, oke. Cundit. Papos truk nih. Wih, mengkelung. Wah, gede nih Pak. Cundit. Gede nih. Top strike. Kosong. Naik apa lepas? Naik. Pas ya? Lepas ya? Lawan ikannya biasa. Bang. Mantap. Ini. Ini kan apa ini bang? Jenakir. Iya. Jenakir. Cenakir. Ikan paling enak. Mantap. Ini pancing 3 biji ngadu dia. Ya, kita cek lagi ya biasa. Master kita, senior kita, Pak Haji Opi, ini. So kita idi, tuh idi tuh. Kenapa kita yang ikut? Kita saksikan aja idi. Oh kaci ternyata. Oh. Mantap. Kita lagi aja. Jadi nggak enak sama tetangga sebelah. Sebelah apa di sini ya? Bukan belakang ya. Bukan belakang ya. Oh sebelah kan orang sebelah ya. Nggak enak sebenarnya kita ini dapat mulu. Idi. Aduh, kita telat pas tag ya. Aduh. Kita ngacak-ngacakan lagi tadi ini ngacakan. Ini gimana namanya? Coba idi. Jampring mania, hah? Mantap. Iya, di. Oke, Rik. Siap. Sorry ya Bang Jo. Bang, udah Bang. Udah Pak Ji, bayangin aja sampai pulang. Itu mah nggak kaci. Tenang. Oh, udah, coba tolong dihitung ntar. Itu mah nggak kaci. Aduh, kita telat syutingnya nih. Aduh. Lama amat deketnya. Pas begitu udah naik baru kita ke video ya. Aduh. Ngiri. Kita mulai dari awal lagi kita videonya. Mantap, Bro. Mantap. Camping mania, mantap.
Nyari yang dalam. Emang Ngaji doang yang hoki. Di. Enggak, tengah mabok itu mah. Dari yang tepar bro. Oke, kenceng. Kalau kalah Haji. Ini posisi mau pulang. Katanya boro-boro gua mau kalah, sih ini gua enggak katanya. Oh, Lo kasih kapalnya. Mau kalah deh. Makan Indomie di telan aja, Cok. Saking malunya sama kita. Makan Indomie telan gak punya. Iya. Kita kepanasan, dia bilang enggak panas apa yang panas. Mau nasi, mau ngancem, dendam. Tanda-tanda, Cok. Anjir. Ini perjalanan mau pulang. Udah, Cok. Udah selesai. Akhirnya bro. Mantap. Iya, itu makanya. Iya. Hah? Iya. KM Adonai satu. Bang Jo. Dua Kita titik. selesai. Mantap. Mantap. Awang Mantap. Aku yang ngetepar. Bersama Adonai 1. Mantap, lanjut. Kapten Kang Dedi luar biasa sama tim Ya, mulai darat ya. keren. Suasana Tanjung Pasir. Itu ya, sono ya. Waduh, di sini nih motornya. Ini sedang full. Udah turun, kandas. Anas, kita maju semua, Anas. Di depan nih, jangan depan semua kali. Mau di depan semua kalau kandas semua. Kandas. Hasilnya bro dapat 2 box, 3 box. Hasil mancing apung siang ini. Top. Ada kiri. Kurang efek. Full. Hah? Kurang juga. Tuang nih. Tuang. Iya. Mau dituang. Sudah aja. Hah? Ini mau dituang dulu. Tumpukin semua. Cumi mintain dia. Top. Cumi mintain. Udah. Hitung ngirinya ya. Cumi kali itu memang pasti itu cumi kali. Ini lagi sempat bagi. Aduh, cepet. Ini ikan apa ya ini ya? Oh, tunggunya. Cumi. Oke. Mantap, buset cenderung banyak. Ini lembutan. Rino, cuminya. Kembungnya gede-gede ya, Bang? Kembung. Ini tengah-tengahnya. Itu apa? Ya. Desain cumi sama itu. Mau udang mau udang. Lagi pilihin.
Dapat yang ini kecil bro. Buset, Tenggiri. saya itu. Yang enak itu. Yang mana ini apa ya? Ini kentang kulit. Buset, kulit. Ini baskom. Kulit. Sama ember, hebah namanya baskom. Bilang minta nama baskom. Buat tempat udang. Buat tempat udang. Ikan kecil. Oke, panen. Gitu. Kembung. Yang ukuran segini bisa ini sama itu. Ikan hias sih bawah. Mana? Ini hijau biru, hijau kuning. Ini ya. Si goyang ya? Ah, goyang apa? Iya goyang. Kaki si goyang kaki. Mana kan? Tempat. Ini kembungnya nih. Ini kembung. Hasil ngotrek. Kembungnya udah gede ya bang? Nah, ayo itu Jo, udang sini. Pengen lihat udang. Udang mati. Udang mati apa? Ini juga ikan mati. Lalu mau nggak Jo? Enggak udah. Hah? Serius? Enggak serius dulu. Ada ikan belang-belang. Mau nih? Tuh Miri. Buat bokir tuh. Buat mami. Banyak juga Jo, Jo. Udah gede tuh yo. Udah. Itu udah gede yo. 3 ekor. Dibeli. Hah? Buat 3 ekor apa 4 itu? Kan ada saudara itu ada adil. Gede banget. Hasil ngapung hari ini alhamdulillah tenggiri dapat 2 ekor kue kembung kerapu masih banyak lainnya itu ikan-ikan mantap ya.